To zespół funkcjonujący gdzieś z boku, a którego muzyka jest skomplikowana, pełna dostojeństwa, epickich pasaży oraz symfonii, ale innych od tych, które znamy z zespołów metalowych. A dzisiejszym albumem jest Balsagov Starfire Burning Upon the Ice-Veiled Throne of Ultima Thule. Balsagov zostaje założony w Yorkshire w Wielkiej Brytanii w 1993 roku przez Byrona Robertsa oraz braci Chrisa i Johnego Maudlingów. Zespół wykonuje monumentalny, epicki, symfoniczny black metal, jednak na początku upali defowo. Nazwa kapeli zostaje zaczerpnięta z książki Roberta Howarda pod tytułem The Gods of Balsagov. Zespół słynie z długich tytułów utworów, zaś teksty opisują mroczne uniwersum fantasy, dla którego wzorcem była twórczość Lovecrafta, Kilbiego czy Tolkiena, a sam Byron studiował angielski i staroangielski. Pierwsze demo nagrywają w 1993, zaś debiutują w 1995 albumem A Black Moon Broods Over Lemuria. Ja zaś przyjrzę się drugiemu pełniakowi, wydanemu w 1996 dla Cacophonous Records pod tytułem Starfire Burning Upon the Ice-Veiled Throne of Ultima Thule. W 2021 w plebiscycie Metal Hammera album został sklasyfikowany na 16. miejscu najlepszych albumów symfonicznego metalu wszechczasów. Krążek stanowi punkt zwrotny w twórczości zespołu, zmieniając brzmienie oraz skupiając się na narratorskich aspektach wokalnych. Wprowadzają również wielce epicką symfonię klawiszową, rozwijają swoje umiejętności kompozytorskie, a to wszystko rozwijają na kolejnych albumach. Pamiętam, gdy byłem nastolatkiem i po raz pierwszy usłyszałem te dźwięki, one po prostu wgniotły mnie w fotel swoją potęgą. Ten album to totalna mieszanka symfonicznego stylu fantasy, blackowych riffów, pompatycznych średniowiecznych motywów oraz power metalu. Atmosfera na płycie jest majestatyczna i podniosła, nadająca całości spójności i siły. To w zasadzie znak rozpoznawczy zespołu. W sumie gitary mają tutaj drugorzędne znaczenie, aczkolwiek też są ciekawe. Główną rolę odgrywają syntezatorowe orkiestracje, które są najmocniejszym punktem albumu. Wraz z narracją wokalną Byrona, która raz jest przeplatana blackowym krzykiem, raz znowu majestatycznym monologiem, tworzą coś w rodzaju gawędy i wciągającej opowieści. Sama muzyka zaś podąża za tekstami, a Byron przekazuje je w unikalny, tylko sobie znany sposób, niczym król swoim poddanym. Gitary szybko tremolują, ale również zwalniają, stając się ciekawym tłem dla opowieści Johnego, grającego równocześnie na dwóch syntezatorach. Muzykę Balsagov można określić jako ilustracyjną do tekstów i w zależności od opowieści jest bombastyczna, agresywna, ale i monumentalna w stylu wagnerowskim, a może i bardziej. Wydaje mi się, że produkcja na płycie mogłaby być ciut lepsza, ale mieli tylko 2 tygodnie na nagranie czegoś tak skomplikowanego. I tak zrobili wszystko, co w ich mocy, by album zabrzmiał dobrze. To nie jest przeciętny album, to ściana dźwięku, to średniowieczne królestwa, magia, bitwy, wojownicy, gdzie melodie przenikają się z niezwykłą mocą. Mamy tutaj wirtuozerię, kreatywność i innowacyjność, a wszystko zatopione w majestatycznym klimacie. Tu bardowie opowiadają podczas wspaniałej uczty o zamierzchłych czasach pełnych zwycięstw oraz bogactw przejętych od innych królestw. Ta muzyka jest złożona jak tylko metal może być, przesiąknięta kolorami, odczuciami oraz potężnym klimatem, który na nowo definiuje pojęcie złożoności. Jeśli lubisz inne podejście do ciężkiego grania jak Viking Metal, Rhapsody, Blind Guardian, musisz koniecznie posłuchać Balsagov. Na pewno się nie zawiedziesz. To epickość poza granicami epickości. To właśnie Balsagov. To posłuchajmy teraz fragmentów tego symfobitewnego albumu. Płytę otwiera To the Throne the Witch Queen of Mythos Kun, który wprowadza nas w brzmienie zespołu oraz jego niepowtarzalną, monumentalną atmosferę. Klawisze przeplatają się z główną ogrywaną melodią oraz drugą melodią dodawaną do riffów gitarowych. Perkusja wtóruje podwójną stopą, zaś Byron snuje swoje historie growlowo, krzykowo oraz melodeklamacyjnie. Tekst opowiada o wzlocie i upadku miasta Kornawulta, do którego doprowadza czarna magia. Utwór tytułowy rozpoczyna ostre gitarowe wejście, następnie wszystko cichnie i wchodzi głęboka melorecytacja. Po czym znowu robi się ostro, wchodzą blasty oraz blackowe wokale. Utwór jest bardzo rozbudowany, słychać w nim wpływy heavy, blacku, a nawet rocka progresywnego. Tekst opisuje podróż wojownika przez zamrożony krajobraz, której kulminacją jest spełnienie starożytnej przepowiedni i walka z ciemnymi siłami.
The Splendor of Thousand Swords i tak dalej, to epickie klawisze wymieszane z melodyjnymi gitarami prowadzącymi. W utworze jest dużo epickiej melodeklamacji, potęgi i siły. Występują tu również pewne folkowe naleciałości. Ciekawostką jest to, że jest to pierwszy utwór wieloczęściowej sagi, która będzie kontynuowana na dalszych albumach. Utwór podejmuje tematy przeznaczenia i mocy króla i czarnoksiężnika i jest zapowiedzią wielkiej bitwy z Czarnym Lordem Anksarem. Na zakończenie słyszymy piękny epilog at the Altar of the Dreaming Gods. To chóry przeplatające się ze sobą w średniowiecznym stylu. Jest spokojnie i cicho, ale nadal z podniosłymi klawiszami. To zamknięcie albumu w iście eteryczny sposób. Czas zobaczyć okładkę i wkładkę. Świetny, przykuwający uwagę cover został wykonany przez Joe Tango i oparty na koncepcji wokalisty Byrona Robertsa, na którym widnieje postać Kylen Tora, postaci stworzonej właśnie przez Byrona, bohatera utworu The Dethroned The Witch Queen of Mythos Kiun. Roberts później napisał serię powieści z tym bohaterem, The Chronicles of Kylen Tor. Okładka jest w tonacji niebieskiej, pośrodku widnieje demon, a pod nim Kylen Tor z mieczem wzniesionym w niebo. Nad całością dominuje złoto logo Balseigow, a pod spodem tytuł albumu. We wkładce na brązowych tłach wydrukowano teksty zaczynające się ozdobnymi inicjałami. Są one długie i treściwe, jak zresztą widzicie. We wkładce na ostatniej rozkładówce jest wizerunek lodowych struktur, a po prawej podano, gdzie i kiedy album nagrano, wymieniono twórców, podano adres do zespołu i tym podobne. Na stronie zamykającej wkładkę w czerwieni wydrukowano foto zespołu, a na płycie CD na tle lodowych struktur umieszczono logotyp zespołu oraz tytuł albumu. Na tyle pudełka podano tytuły utworów, logotyp wydawcy, czyli Cacophonous Records oraz adres korespondencyjny. Mimo że muzyka zespołu jest pompatyczna, dla niektórych wręcz kiczowata czy absurdalnie napuszona, to jedna z nielicznych kapel, która potrafi zabrać nas w świat fantasy, gdzie jej bohaterowie malują mroczne sagi. To bardzo kreatywny album. A teraz zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!